Domingo pagkatapos magsimba, patigmi na ako. 80 ang dalagang kamotor, tagutungo na ako. Mabisita kay madiris, mabisita sa sakong mga tugang. Pasalubong ko dulsing pili, kay madiris man ugbasanan. Menos 15 mag-alauna, kaya diretso na sa kusina. Nabukal nagluwag tulos, tabakadaa ako mapasma. Talagang masiramon magkakan, lalo pagluto ni Kuya Orly. Kaso pagbukbo ko kan hot sauce, sana mit biglang napasabi na maharangon